Madam, well done. Well done. Get beans? No, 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 my beans don finish since. What of stew and white rice? Madam, sell for me na, I dey go. Na which kind wahala be this one now? Go, which kind nonsense be this one? I no dey go, I no dey sell for credit. Abeg, carry your wahala go, abeg. Ah, bros. How are you? Well done, sir. How are you? How are you? I'm fine. Oh, well done. Hello. Mr. Man, please stand up. Meaning what? Mr. Man, I said stand up now. I want to sit here. No, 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 tell me, what do you mean? Abeg, abeg, you for just shift. This customer look very responsible. Abeg, make I treat am well. Abeg, you for just shift. Abeg, abeg. I will go, madam. I will go. Ah, customer, you dey vex. Please don't do that again. Sit down there. This man. Abeg, abeg, abeg. You get rice? Yeah, give me with chicken. You don't know my reputation. You just dey misbehave. Most times you just get yourself into trouble. Continue. Madam, abeg give me food na, make I chop na. Oga, you see this here? You see hardship? You see free food? You see credit? I reject it in my life. Oga, stand up, dey go house. Chai! Oga, shebi you hear am? I know say life dey very rough. Hmm? Help us o. I know say e go dey very hard for you to trek because belle dey empty. Just buy cold pure water. Hmm? Support yourself. Hmm? There is God o. God should descend o. Today God will descend here. But na this fowl no be agric o. And this one dey chop dustbin. Eh? Get taste. Madam. Madam. Nice food. Your food is awesome. Thank you, thank you. I just came to the environment newly, so I'm happy I'm meeting something like this. I give you 100%. Thank you. Yeah, no problem. Bros, her food is wow. Like, so madam, do you have a Bitcoin wallet? Which one be Bitcoin wallet again, Oga? I understand. Old age. I no get. Oga, any of una get Bitcoin wallet? No, here na cash. Okay, only cash. Only cash. No problem. So, madam, how do we do it? Oga, abeg you go mark my face. Hmm? When I go house, just maybe tomorrow, I will come over here, then I will see what I can do. Come, Oga, come. What you say? I get Bitcoin wallet. Come. What? You get, see small, small children don dey get Bitcoin wallet. Na my pikin. Na your pikin? See you. Madam, na you get this pikin? Madam, you be woman. Your eye dey grand. So if I give you Bitcoin now, wetin you go use am do? Small pikin like you. Ah, na very small thing now. I just trade am with PU Exchange. You mean am? Yes. They dey trade both gift card, Bitcoin for WhatsApp o. PU Exchange? Yes now. No, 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 they don give me money. You see am? Very intelligent boy. Please, a round of applause for this boy, man. To see pikin like this dey very hard. The problem now be say, I hold the Bitcoin here, but my own wallet dey house. So, madam, that no be problem. Once I just go house now, I go bring my wallet, add am to my Bitcoin. Sharp, sharp. I forward am. So, my guy. Madam, na you born this pikin? Na my pikin. See height. Ah, oh boy, you tall. Wow, tall boy. But this one wey dey do like this, any problem? The only problem there be say anytime wey e don dey do like this, the whole world dey shake o. Bros, calm, calm, calm. Calm down. Something big going. I'm a very humble person. I dey sit down, no fear. You were not informed too. Sit down, no. Hey. Good afternoon. How is the family now? Na my family be this, na my mama be this. She dey sell food. Na your mother? Mm-hmm, now. Oh, madam. Na now I dey even know say na your son. The problem now be say, I no go lie. My own Bitcoin. 'Cause I don't know. Na this one. 1 kobo. Okay, na 1 kobo be this. 1 kobo. Bitcoin. Madam, you go collect 1 kobo. Make you and my pikin, make una two just settle. She say make me and you settle. So, bros, as na Bitcoin matter, you go beat me. Yesterday, they beat me for where I go chop free food. I'm shocked that I did it again. You understand? If you touch me hand, if na die. Na because of this man now, na him comot me for seat. Say the man dey responsible. See am now. Oga, how your body now? Now you go need that cold pure water so your body go calm down. They never show you say you be mumu. Sorry o, sorry.